ciza, uri igihugu c'akaroruhore. Ndabahaye amahoro mwese mukunda imico n'akaranga vy'Uburundi. Izina ryanje ni Feliciano Bankunguka, muramenye mu kiganiro Nyibutsa Akaranga gica ku muhora YouTube kuri Nyibutsa Akaranga TV. Uyu mwanya ndiko ndabereka igisagara ca Rutana. Mukirabe neza, aha niho igisagara ca Rutana kigeze muri uku kwezi kwa Gitugutu, umwaka w'ibihumbi 2025. Ni muri ya ntumbero yo kubereka imihingo itandukanye igize Uburundi. Haheze igihe tuza turabereka imihingo itandukanye y'Uburundi, tukabereka Igitega, Ingozi, Ibujumbura, eka ibibanza bitandukanye vy'igihugu c'Uburundi, kugira namwe mwirabire ingene i Burundi ari heza. Uwutarashika mu Rutana rero, uyu musi turahamushikanye arabe ku mugwa mukuru w'iyo komine nziza. Murabona hirya no hino igisagara ca Rutana, twarakizungurutse tugica hirya no hino kugira ngo dushobore kukibereka cose. Uwutari hafi yaco ngo acibonere, twashoboye kumubera ijisho kugira ngo dushobore kukimwereka cose, nawe yibonere ingene igisagara ca Rutana giteye. Igisagara rero ca Rutana cubatse ahantu hejuru hakirurutse, cubatswe hejuru hakirurutse, ntikiri hasi mu kiyaya. Nuku murakibona, murabona namwe yuko Uburundi ari bwiza. Murabe hirya no hino, igisagara ciza cane. Ahantu imvura igwa hari akayaga keza, ahantu nyene ho kuba. Uburundi ni igihugu ciza. Nuko rero abatari bazi mu Rutana murahiboneye, ni ngaha igisagara ciza. Murakibona amazu meza, harimwo mw'ico gisagara amazu, murabona ko ari amazu meza. Amabarabara yaraciwe, murabona yuko harimwo n'ayashizwemwo amabuye amwe bita pave, mwagiye murabibona.
nuko rero muri ya ntumbero yo kubamenyesha imihingo y'Uburundi, mukamenya amazina y'aho hantu ku batayazi. Aha ni mu Rutana. Mbega ijambo Rutana naryo ryoba risigura iki? Ico ni ikindi cigwa tuzoza turategura kugira ngo tuzokigarukeko, kuko navyo biri mu bigize imico n'akaranga. Kumenya amazina y'ahantu, intara, ahantu n'ahandi, navyo biri mu mico n'akaranga vy'igihugu. Mwese rero mukunda imico n'akaranga vy'Uburundi, nkaba ndabasezeye mwese. Tuzosubira mu biganiro vyo hanyuma. Mugire amahoro.